Manipurda hana sunaba thoglaiba ngasi tang ahumdagina ngasi phawda tha aniga numinini changchalaba si phawda karigumba ohongba amata lakte nongmagi mi siba changba sibagi changdi awatpa leite nongmagi hanare sinare macha mawa kainare awaba kaya amasu lae si phawda Manipur sarkar amadi Bharat sarkarna karigumba ohongba athingba amata su purakte ami sala ami karigumba amata su tobiramde hairami mahangna chingda su mahana jengsin bigan haina adusu amata su jengbirakte ngasi phawda hana sunabagi thawdokti no matang lepte asiga hauji phawda Bharat sarkarna karimta miyeng changbidriba CM na Prime Minister na karigumba miyeng amata changbidriba se hoi kasada Assamda khundaduna leiriba maitai singju jam sathina nungaite asina iho ase Bharat sarkarna jengbiraktragadi akoi Assamda khunda letaduna leiriba maitai khudimmaksu akoi amatta oina akoi changsinmina duna khongjang ase changsingani haina akoi lepchare kai bajaroi Chalan view chalan view chalan view chalan view chalan view chalan view Manipur da su lokthok view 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 Manipur da era se chalan view chalan view chalan view Manipur da era se chalan view chalan view chalan view Manipur da era se chalan view chalan view chalan view Himalay Pagda Jai Phare Himalay Pagda Jai Phare Jai Phare Jai Phare Jai Phare Jai Phare